Mwancho murigereria nigore sechinga kia semesa ya maiya korwa ensoko chinsa isatu asukubiga wa gatano na rimo mutinyo gatano na kabiro mwaka bwechirubere 2025 ne mwasiribaga yabago chikombate cyo butko bwa rero kwene kia muri ni chibi chango chara senchirengia togusabiro karanso ikoba n'into kurbono oika omwerio chenkoro kwa Clinton Ndigi sema ya korwa ensoko chinsa isatu ya chakirabon. Karibu sana mwancho murigeria senchera ya bene bono toguchaka na roboti rokobwatia hasabaga akakurwa se chinse mocha keumbu egotoke bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii bakoragwa no yokabeire humo chief we location ya Keumbu Alfayo Bikeri imambia rero nigo banyariko bagwikirana se chire yo ya Keumbu na korokia okogechwa kwabo kubwatekana nega kore kyane getigwe iritukuri Juma hasenseme yo ya Keumbu chingaki abarayi bensemo ya Linda Mwananchi baikiranete ase echire yo nagochaka gosaganwa ne kiombe hekemo kikirete enibe nyinge gosariwa ne chigari chiabo boigo kunyara koba chi ikorutwa amagena Kioni gobono baga ndire serikali kwimukia egetambo kerogo cyase abarayi na bari bonsi babwateranetiwe ase obusari obo na ase barure ase okoboria go cyase gati abarayi abo bakageire ko ba maiga yobosagani obo kwetanga kurwase uwikirania ebikore bunebyo ikendege ndokiabete ase turi ntwa bagaka tubwate miaka twasukirie abana baito babeire abantu abanene ntwana korora gente Keumbu yeita yo togo sorora baki tuara masikani kende kwanyorio gotebigwa injua sabaga kabanene tuara kwa semina de toigwere moigwa egente ke mwakorete ne kebe ekenege ntuke ko tachimuma yani goitananka goitana manyinganka echiyo yoito Keumbu ya sarike kwanye bwate biasare bia lakini bone bintoko bitene ine bigundete igoro yese giyabete igaiga na kimwacha gusariyenka na kimwacha gusariyegesa abana baito gaki nonye no murayi orenge imegose bweso etia segenteke echine chikura tia uchigusareka nkyo kare teresegi tigatoliki chikura no morembe tigatoliki yo morembe ase Kenya yeito tagosa igomwa Keumbu yeito igo yaruane tikenye ngima ekaro goita kuruanira iga igesika ase tore abagake gente yato gechiri abanga kimogo teba abantu baminto nigo twabato etwa kumio konene ikare abamura baito bagokora emirimo etari emirungi bagotumikwa n'abantu bande ngagachimuruane bakorwana abanyene ase abanyene eyi etari buya abantu baminto kamurancha batubwata abamura aba baito batebye enyoro bakoragera kurwa ase abantu abaiga baragere buya lakini teri korwana bakorwana abanyene ase abanyene bagaitekania amanyi ngeyi etari boronge bono twairi rubobe ngani tukobanga ebite byaya abachumbe baito barimo kurigia ligia menkorengia no moyo muororo elinya sae akwega asieyo asokobwatie umaene lakini ekirema okoraje chikomba kombo tego chakobabu na intwe abantu aba twagotira bagaka igotwaro ucho bosokwa bonne gosibona bagaka abanga nendo kia baichuma ase Nyaribari yaita egento twachira abanyaribari baminto no bosoku obosoku obonene mono Munyaribari takabeire igachinga kichiarure magega Omunyaribari asikire kyagero Munyaribari nero ukaruru mwerekeo bwomugusi omugima lakini chinga kichiachire buchiarero etwanyorire ng'Umunyaribari otiringiru naenda agotiringwa ase gencho y'omonto oyomo oyo chorire buno mwemu pio gotora Nyaribari chache lakini oiranirie abantu ba Nyaribari chache oro sana ime twabeire buno abantu bari bachandegete barodwa amangana abeta ichuma totogogete muno Munyaribari ekera abantu baminto bagocha koni chisera chiabo na intu na abagusigo saba Nyaribari ntotakeire na intu kyagara ntubwato mugusio itokoborie kerogo ensengima kenyengima ekera gotara ntotakita masikani yae
Toska bose mancho morigeria maega hechibura bure chokone kiwa heikia etase echireyo ya Kiumbu nigo bona abatumiki bepara ekurwa umuchobo songo gochia keroka banyare ko babakogira kwene kya oboncherera bwa base echireyo egento keirira bono egati aboncherera kurwa ase echireyo gwesokia na gusaba amabera ase bagikeire ekyo kya negative na gwetanga kurwa ase echibura bure echo ase bono babodire abananchi bali bagutumika epare yo kwene kya keroba ikira ase echireyo kubaenekeria bare kwene kya oboncherera bwabo Igondo mukaji Kiumbu naende igonda sema ya security sama ngana community policy igentongere kia beta moisonde eke ababunga bari goeta na basene tababo onyonga igento kelitali ngia bangira na bantu ba Kiumbu ekora no ninjo yo mo bani affected because ina beta attack ngatandro no ni chianga naende kindu mukaji Kiumbu abantu balia asibaru etento manyeti inje nari gusabanga abangi nabaita bari ga Kiumbu tibari kubeka bisukari inse naende bagikura rutamage na bosemesi babwata neki abakade iki egasi yabo no goja koniga barigeria abana babo mbaba iso kulengera ringa nabangi nabaje to kole bikori biria abangi nabechire nero bategemete naende mbari kubeka bisukari inse naende bagikura rutajigari amagena namba 3 egente kemoroje kia musojo ngia beto kende ngia bete eta oningia beto kende ngia bete Kiumbu no gia gito kobera Kiumbu ga nje nari gusaba ng'orio kibangete aicha asaba mabira bakenya bose nga usabira mabira egeko already bamanyikanira nga kibake bangete nase babangirete jeno moni okyo aiga Kiumbu stoko no toko ni umusi twane gasukari twane avocado twane ritoke yangara twanyora bana baitu baragira na bana baitu bagende school unatoriga tomenyete chinyomba chirechi abandi chitaliye chetu togwakana tabadali asa abantu barengi kuruta magena ntuna baoni ba Kiumbu ntwarengorora ntwari kubeka musinza tugostobeka avocado nse tuchikuruta magena aki abantu bambita so wanja koino moteneni chigali motwa berasa yara abeire moteneni chigali tonelia wapiria bagusavire einde neindu tonyora bana baitomba chikoi bana baitomba chikoba chichokora. Naomba msamaha ulimwengu mzima na taifa la Kenya. Lile jambo lilitendeka hapa Ijumaa, wanasiasa walipokuwa wanapitia Kiumbu, kulikuwa na vinyangarika vichache vilirushia wageni wetu mawe, vikaribu sherehe Kiumbu. So tunalia kwa dunia na taifa la Kenya, mtusamee, hilo alikuwa matarajio yetu. Sisi naye tuliona mshangao, tunashangaa, lakini wale walihusiana na hiyo wameshikwa na sheria wache ifanye nini? Ichukue mkondo wake. Sisi tusameeni wamama wetu, wauze avocado, wauze ndizi, wauze miwa na tuendelee maisha yetu kama kawaida. Na tunaomba wanasiasa msiende mkondo huo. Mwaka ujao tunaenda kura. Mkienda mkondo huo tunachoma taifa. Muje taratibu, mtuombe kura zetu kwa utaratibu, tuwapigie kura kwa utaratibu. Msitamani muuze sera kwa utaratibu, msitamani ni mimi na ndugu yangu tupigane hili wewe upate kura. Toska bose mwancho morigeria seroboti rondo yokabero mwaziri wechisemi ime yense Ezekiel Mashogu oyiboigo hokoria hekerogo kyobo governor ase county ya Kisii nigo bono aesokire na kugikira obosagani obwene getigwa ase county ya Kisii ande monensemo ya Kiumbu chinga kiagemi yarinda mwananchi yabwato musangerikana sensembe yo kaukwana igaso mochio Nairobi. Mashogu nigo bona mochire gatia barai benseme yo abo agoteba nigo bagutumia abasaye bobe ase okobakana na kubasegeta eyo kia chibura buru nigo bona ruro koboria gochia sabagusi koenekia omorembe ane mono chinga kichonsi na boigo gutwara obotwerero muri kitolina tinyambane na mange wiki twatwarire nenga kitwatwarire buna gusi yabire nkongu yabire mbe unege ntugia korekane teri tukulia ichuma mosi ekerekebe mono asegesa kukyo mugusi omugima Oyo korigia ekerogo kyobugabana ekaunti ya Kisii Ezekiel Mashogu omochirie obosagani bwenegetigwe ensemo ya Kiumbu chingaki abarai begemi ya linda mwananchi bari gukora umusangirikano chinseme echo. Mashogu otebire keromo Kenya niga bwato bosibore gugutara chinsemo ao chiense na konia chi agenda chiae asebono oragire ekiara egati ya barai kurwe kaunti ya Kisii
abwatebire baroberetie obusagani obo. Rinda mwananchi ekaro yagenda gusii emikutano igakorekana buya mpaka Kisii town bokongu bonde bwensi mbuche tukorana lakini ekera bamintu baigete omuchio Keumbu obunyaka oburiri obuochi nebintu bitabwana tibigakorekana aso omuchio ito abantu bonse basigete Kenya o Keumbu bali bapangeta amangana ambamanyakanete kiagara n'abantu babere abantu ababere n'abarayi bacholire n'abantu baito bagusii oyo mobo umanyekanite nga nabwate grupu Keumbu enge standing army ekorukwe birongo agutumia abana baito bobe abana 400 abamurabake bakwirigera ikigasi naenda singentu kigasi kiaburire asense yetu ya Kenya uriyo kikuba base obuke bago baungana pamoja n'umuchumbe yache kunyakubu igotu kugikeria getendo kerie giakorekana kiagara wikera bona igabantu mbali nyagitari yabange tukuganiria mayanga babwana bwango oyo omusiriro buguma bwae okurugu Vincent usiye mu mapinduzi agakurigena akakurwe gari tinaenda abukurwe gari alinse abantu mwanya bantu bwana tegutwara ibirengeriye bibegukiya sumwana mwanya bantu onde bakamwaka magena bakamwaka kinyimbo mpaka agasiriyo bugima bwae utigire family renke umongnoye pamoja n'abana batatu. Machogu ni gatebire gekore kyo gwiitera amanyinga nikyo bosoku na tikebwenereti kwenekigwa gusi asatebire okuno koragereria okobe ekabantu baminta bagusine gento ekebe mono getabwana tikorekana ngantu asentwe tugwitarania amanyinga twari batabanga none mbali tokuryo borai bonde bwensi obe no bogaba no tegete obe gutegete ko manno Kenya obe gutegete ko umuchumbe umanya guitera amanyinga use kwarenge umurai puna bara yabo itera amanyinga usina kangokoba irinera nene ukurageriribwa kukia sebale pamoja n'ekifamily kyabo. Machogu oruro kuboria gukia omorembe na boigo obwanchani ase aruro kuboria gukia ase serikali anene ewizara yoborendi boime yense kubaimokeria egetambokero abanasiasa bari basegete kibura burwecho twali kuburia abantu baitu bagusii kumurancha abana baitu tube komorembe ase tube kubwanchani kiagara asobwanchani butari nomorembe kende yonsi nge kunyara okorekana ekitendo keria abarayi babere bakore basarite Keumbu umuchito konya tuogwetogeria gusii mpaka bono egocha kwagaranga bantu mbagotako gutenase ena munerie sege yabeire nene kumuranche abana baitu none mubwa bari kubaburia mubaba turifu ebintu nebinge bikonye chinga chino kubwa guchikoebwa shilingi 500 kusario murembe kuitira amanyinga ntwareka rigitendeke kiaba abasigari no bateneine asamagana akurutwa batari gukora kende gukonyamanga nayo abasigari bari baroreka naria kuburinga babwatwe bairukot kiagara na barubwigo banganga nabo bari gusegeta nabo bari ngasesegiyeria naende abarayi bari barwete kibe asasa abana baitu kiagara mbamanyekanete babere na barubo bwatwe bairukot nalio murembora abe aseke nyorugitu gya Kisii Koripoteria Ensoko TV kurwa ai county ya Nairobi eretariane Linet Nyambana. Mubwatani w'ikiama gya PDP kaunti ya Nyamira oyore boigo MC omukoro obomwagamo Charles Barongo niko bona agikere bokongu chisegi echichene kiwense mwe echichene kya kumusagana na komoruta magena muna chibi no mukoro aiga sense ya Kenya David
Maraga asate birenga usi temanyire ase chibura buru na igo goika omorembe onyara kuba gokwanekiwa kaokwana ime yeronge ase bunge ya North Mugirango barongo nigo bonekere kya mochirie abagaka kuru ase ensemo bunge ya North Mugirango abo asate bire bakobekere gutwakera omurai oyokoria oburai Murikito Steven Nyarikie Mbunde namange Ekero abarai bagusi bagendete gukikeria bokongo egekore kigia koreka ritukori chuma sensemo ya Kiumbu asaba menyi baruteta magena ase omosavaro rinda mwananchi nigokorwa ase bunge ya North Mugirango ase wodi ya Mwagamo omwe-MC omokoro bororo Moske Charles Barongo yubo igoro mobwatani bwe chama ya PDP nigo boigesokire na kugikeri bokongo na gotebanga egesa kukyo mogusi ngebenti korwana omogusi aso mogusi Kiengo tapu barongo na korriga kurukare ya siasa so ma veteran na korriga shubu kansura na korriga sia political advisor se engakia yo mheshimiwa Nyagarama na beiro mo MCA na beire political party leader on no onde na visio egentongere togo chatwaro kobo inyira nkora igwo mwako nkwaya gukwana uribona bwo buyinyira bononjo buyinyira bukare asengencho gukwana manganaya nari na gusiye ito ntori kobankirana kisegi neke gusito riko itari mwana omino manyinga nonyene karawa sibali kwaruka babako tusomya African Heritage igo bare goteranga oyo oruwane sigisi Urwane mansae asetiyo andonse gwatoranga urwani omwana omino nkaga nyo bukarikinguru kaukwana no borobo nene barongo nigekere ikyo atebirenga na mamocha manene kogania kumoita omonachi omonene omokoro oiga Kenya David Kenani Maraga maiga yoko mochiwa magena mange asegari yaritukeria ichuma okobankira kuria sege songo kukurukanga is the highest magnitude of rubbish ever. Na ende ongote na to condemn it to the highest order. Baibo kiamagena waka bageni bakire ukwana manganabo yarinda mwananchi. Bamanya go pima ligena omwano ito Emeritus Chief Justice Maraga. Neligena dimwaro jasiri yagwete iwatari atagete kumwako mutwe. Baito mwako ndo korega siburonge no ko bakete ko atendio mukutano orinda mwananchi abaisha bari babangete gento kari because basacha buronge mbako banga bari na baisha na aba of which position yakare orino musho muriri ase siasa chie bunge ya North Mugirango nigekere kyo baronga kwanirenga eganga yo Moske Joseph Kiangoi na boigo kumerana na David Kenani Maraga gati ya baraibande kumotarera yokurie kiro kyo baraibense Moske Dr. Fred Matiangi akigento kibwente ko bage okorekana asensemo ya gusi bamanya na gusi ya kuranire na kiyako rangwa kira the Emeritus Chief Justice Maraga ngambia mono mbaimoka bari no mheshimiwa Kiangoi bakaimuka bari na Nyaundi bakaimuka bari na Professor Ngeri bakaimuka no mwana into abinja moloya bakagenda bakomatia sign yo koro kingomo gusi gako bahamo at the end of the day kureki ikonko sabata United opposition no bari ribya scientifically baratika mangana libago totebia bae Matiangi o frag peara omo muroyo nero omo muraburonge nimo manyete kuru skuru na somete cyabanyu nanjye ronso somete nimo manyete beronge abe kense ito ya Kenya buronge biya kabisa ekerekyo nigo Moske Charles Barongo amochiri bokongu egati yabagaka babo isanga bamoyigete omojumbe horabisi Moske Choashinyamoko asekeria kweranga abagaka bo nigo bamoyigerete kyabonyoru eyo korengana nera gotebera sensemo ya borabu North Mugirango horo twakorre abantu baetirie gabakwa Joseph Kiangoi Yombasa areto mochoko abaka badi baminto mbiya mono sana mwaimuka mukagenda kyabonyoru kubeke kerugo ngana ende mwa after 9 years yo muntu agambire ngana mwa kire komwekaransie kerugo lakini bono asengenjo ya mwalimu mukatantara mukagenda burabu umaite kyabonyoru secondary school nona soma ari asiba mubekere kerugo ari mburabu igo bane kerugo ba mubekere ne gyo kori yarari burabu kubwatikana nengwana ya rero abanyakoni bare kumoyeka Moske Joashinyamoko
Asa renge butakori bono buri mogari bari okay bori abantu baminto abanyagwoka bagokani bari no boborimo bari ne timu gete a click of people benchara bakona gonto kana lero ko igore bakarase gete babekere nyagete kero ko mambi ko igore nande bachire ko bekero yonde kero ko bari tisa click yabaka gete babika inamo enchara ya barira baminto babanyakoni. Stephen Nyarike Monde, Ensoko TV, Bomwagamo, North Mogrango, county ya Nyamira. Yamano morikito Steven Nyariki no roboti rwa senchira yobo ikanto skabosyo mwanchu morigaria hekera basaya bange ba rokandrego tumekwa bobe aseme sangerekano ao ya gisiasa nigo bono ebikore byabo byanyare ko babikogikeriwa hamona barayi hasikeri bagotebanga niga basaya bo bagotumekwa bobe oyo bwangoiga no yokoriye kerego kyo bojumbe sense moye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Rogers Moturi kagosangana barikia mangana emambi ya rero nigo bona nyare ko baga kogikeria kibura buru ekyo kyakorekana sense moye Keumbu abwasa bodrie habarayi bonsi baenekie omorembe ime ya gusi bekere Kenya yarenge koye abantu batamete guca gusi igo gake abantu baminto tigo moremboli bonsi bitobwate gusi ogenderere embwe yembe yasoire gaiga gusi tonyekane ne chinguru cheigoro na ande tonye sabere tegenderera kogenderera asoro gongo ruito ruo morembe igaiga gusi abantu baminto mbakwete mbaumiete omugaka narusirete obwata abana obwata omongina boniga matanga cyakiri kubangwa esaguri ye obubago bwasoire ase ensi yeito yagusi yende ndait kubulia tumanyire buna abantu tobwata omorembe abarayi baito baturaire kurwa bukale nabo baturaire bya sana abarayi nande mbale boniga bale moyo baturaire bya ige kintu kakingotebya barayi bali baito bali baturaire bali bya nincho kwanira abana baito bono bachakire gukora ibintu by'ubukinge style kabirebe ige kintu tugosaba omolembe ogendere gusi na abali bonsi bakuriye uburayi usibara uburayi babe abantu batanganitiye omolembe na ende bakubwatiye omolembe bakakaho mwali bweseye okire einero gusi yeito usige manyire nese omolembe iga abantu baminto toba barayi tobwata omolembe na ande to respect families that are grieving. Toskabosyo mojumbe wense moye bunge ya North Mugirange county Nyamira Joash Nyamoko niko atebirenga estenyi iyegetange ekeye kie SGR eyeuchi yakobe kwensemo kiakagergo jokobe kwensemo ya Ikonge niko bono getachi kwaga chwa sensemo yokubwate kanabuna niko oboremo botaisaini asekorendekera chikobe kwensemo ya Magwagwa Nyamoko kawo kwana kerekyo ritukori rero hasaumirana hasaine kiege ikaro nenyomba yo munyakoni asensemo ya Iteresi ewadi ya Itibo ime ye bunge yo niko hanyare ko baka kwandra higati ya magendro aliaro berete wichi kwane kiase ebunge yaye Murikito Steven Nyariki namange Rengana no mubunge bwebunge ya North Mogrango Moskecho Nyamoko nigenekeria bamenye bebunge ya North Mogrango nga egetange kireri SGR ngego chikobekwa asensemo ya Ikonge asekorendekera chikobekwa asensemo ya Mawawa kobatakana na Nyamoko kweranga nigo abateneri korwase chindemeraga Kenya batarete gwika asensemo ya Ikonge na kwererayo abantu bana ukone SGR SGR ne train osegatangel kiyo kwa vile tu atakubeke station iga kwerende Ikonge abasikori bakore survey banyorere na bole mumbuyo bole suitable turarosie egetie kenene bono iga bada tugesukitubeke mawa Mawawa tai North Mugirango Mawawa tai Nyamira elinde abantu balia babwate bintu gose mesigo gose go travel banyora so buraisi go travel mutumie egetange kiyo so sabe as budget to abantu ske Bible International Land Commission to avec budget ya 350 million no muskeli William akwane tega Ikonge kwa na somo yega asensemo ya Bunyakoni asensemo ya Iteresi asebunge yo nigekerekyo Nyamoko akwanere igoro ye university na gotebanga abaroki wabatangani nigo barachigo somo tienyo kyanda university ya Kiabonyo gosenya Mira University
construction nagenderete tuang'anye tuanze kung'anyia secondary school musikorase bali bagachire kanisororo bose bali mu matase kanisa konyere ali no tuang'anye secondary school chamate elinde etigeri baga asibirasi bibyarugoro abana bagocha boita in September gabagocha September mu September mutiriki umutenyu kianda elinda wana banyora bagosomera inama yose namabe ekerekio nyamuko nigenekire abamanyi be bunge ya North Mogrango mune pare kubwatania atombe isinta bonyunyu goika asensema ya gitaru nigera cheko ngeiwa bwango igano murai bwense ryo kobekwa erami epara elimwe iwo mupasa kwa nagai epara ikurutombe yaenda mpaka isinta wono igantu kwa the contract mwayiguna nangwa ngoro ekerekio nyamoko amochire abamereri baye abatebirenga nigo aire chibesa gishiringi chimilioni 53 egento akandire bokong'u ntogwanza na tosime kugwanza kabisa na birigo ichewo kongor gurumambi baka botu abantu bale bayigete gitinga gikorosi propaganda ari kere bako jirois bana bante bana nyamuko ibire usinijibesa 68 million chako bwana 68 million ijinga higo zitikale abantu babwato bobebwate digital babwato bogechani enda mnero wako every day in the morning bani nyuna breakfast mama waso ubatikana no mojando bwestimase bunge ya North Mogrango nigonya mokate birenga tuiwana nene twanyole formula yoko make sure na to ku maximize chi transformer chiri tanga ni chirororo elinda abantu lota kwatisima baranga chi transformer to make sure abantu rumuriro nigekerekio nyamoko hasabira abanyakoni bamwe amagoro na ngo mwana musilini wala gasobire ga prema demo vera no wana enga no tu akaibire mesio mugango kuri museti amatunda so anytime ekerapo ichari ko manyana ga ninka yenga tienzere ye moya nyarako bage kobekwa no mubungo North Mogrango moskechwas cyamoko yone kiringana tiko endrago koria magendrovia anemona se bunge ya North Mogrango asa nemona kwanere igoro ya egetange GSCR nabo igo kwandra University ya Nyamira nabo igo kwandra pari kubwatania sesemo ya tumbe isinta go ikagitaro koru ase polytechnic yego toka sensemo ya Iteresi yego toka ward ya itibase bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV yeteranya Steven Embonde tutwara maskani Toskabosyo mwancho murigereria hekero ense engima yare goikirania rituko ria ushirika hekero kira eritiko kira ikentangani yomotienye ogatano na kabere abwasaba bwatani bebyombe ao bagwasioria bose bagwasioria obokoreri bwabo boli baguchia kwenekia rituko ria rero nigo chisako ao hamone byombe ime county ya tukeriga ase egeti kya Kenya pamoja sako ime yomochobo songo na gosanga igoro yaria baikiranirie na ari baroberete gocha kwane kya sama tukare bosyo mwaziri webinto bitoyetana na ase county ya Kisii Cyrus Nyabincha nigara omoroberio yo na goteba buna county ya Kisii yanyare kobage kobeka omukia ukina obokoreri gwechi cooperative inse serikali mo governor Bono Simba Arati boigo mutendero monene we sako ya Kenya pamoja sako Dr. Isaac Omwenga nigonera enekire buna ekerenga ekenene kyo mwako yega nigoro yokobeka emeroberio wetera chi cooperatives kokinia amagima y'abananchi ao mulikito Petuel Machini na mange very good mugani wa heshima very good asante sana itukurerero nigabwatani bechi sako basangirekane menseme gatigie chi cooperative me mochubu songo na kurikira nditsikuria ushirika sikirenge kenne mwakoyo kiarenge kubeko morembe wetera chi sako World Celebrate Ushirika Day. We do so under a theme, Cooperatives for a Peaceful World. This is a timely reminder that the cooperative movement is not only an economic model, but also a powerful force for peace, social cohesion, and sustainable development. Wakorawa na Dr. Isaac Omwenga oyoro motenere wekyombe gya Kenya pamoja sako oyiboigoso mengwa na yomra wekyombe gya Cooperative Alliance of Kenya Macleod Malonza
nigatebirwe chisigiamo na makwa mange boigogonchire kwerire nigo kwaretire botako bonge. The world today is confronted by multiple crises. Wars and conflicts continue to displace millions of people, disrupt trade, and deepen poverty. Climate change is a threat in food system and livelihoods, while economic inequality and unemployment are creating social tensions across many societies. In such times, the world needs institutions that unite people around shared interests and collective prosperity. Mwaziri w'ebintu bitwetanaine me kaunti ya Kisii Cyrus Nyabicha nigasenseme yasome ujumbe y'umugabana bwe kaunti ya Kisii Simbarati asenekire mukyoye okonya basaye naboncheria wetera chi cooperative wechio. We have a great potential for growth and encourage you to tap on the untapped sectors of the Kisii County economy. Among my manifesto agenda in economic empowerment of youth, women and people with disabilities, it's my wish that the SACCOs and cooperatives help me achieve these through products and services that will favor these people. More specifically, as a county, we are committed to ensuring that we improve our cooperatives as they play this important role in ensuring that our people are enabled. And indeed, in this era, that cooperatives have grown into another level. They provide an opportunity for our people to save and encourage the savings. Nigabona bahenekire bachikobeko mukyo munene asi cooperative me county ya Kisii no rongo Africa nabo igogo korobore myobuya obubaranyare gokine okonyora kwa bananchi. County, the Kisii County, the Department of Agriculture, you have really invested a lot in making sure that you improve cooperatives through capacity building, and that's what you are doing to ensure that we improve the standards of our cooperatives within our region, to ensure that we move to another level. Indeed, we need to keep our environment safe. We cannot grow without coexisting with our environment. That will enable us, our people, to be sustainable. We need to encourage climate smart agriculture, where we encourage that we need to keep our soil safe. By promoting peace, protecting the environment, strengthening the regional integration, and investing in inclusive economic models, cooperatives can help build a more prosperous and peaceful Africa. The future of our continent depends on it. Kupoteria Ensoko TV kure kaunti ya Kisii Chepethuel Machin. Tukusikabasio mwancho morigereria Chiburaburu nigo chianyara koba chiko ene kiwase skuli ya sekondari ya Nyabisase egotoke ward ya Masige West bunge ababasi county ya Kisii mambia rero maiga ye skuli yo konyara koba ge kolentero morokia omonene omuya maiga yo kabaira ase skuli yo konyara koba ga kogenda omutimoko bwemiremo yaye ase Chiburaburu echo nigo bono hegatia bari kyamangana amaya banyara koba bagosaganwa egendo kirero yo mobu gotigerwa chingoma asomotwe amo namaguraye abari kyabo nigo bono bakire oroboti asegeta sene kyabanyanyimbo kya Musaria kinga kyo botukibwa chakiwe nabo igo gochya kwene kya ningi kerete oseningi kerera okorobekano ko kwene kiwa Murikito Apolinari Sakama na mange nase skuru yegeye sekondari ya Nyabisase gutuka sebunge ya Bubasi ime kaunti ya Kisii. Kinsa isato cyamambi ni gabarokiwe beskure yega babekaliberera rinyingeririra eburaburu kwenekiwa imeye skuru yo magayo koletero umorokyo monene umuya oyu batatagete kinsa yenye isano abana turunga abanyabisase bameanza kugoma eti kwa sababu umwalimu w'kihomoge omoge bahakora incitement na incitement rero yagerege skuru ya ile umwalimu no mwalimu na trained ame team kutoka chuo kikuu mokora mwamuda asome
Huyo Olengoro alifanya kazi yake. Wana ngoko teibu ngoko tawo hapa. Sababu na wale kana ajete shule haiko imeinuka sana lakini ameinua, tunashukuru Mungu. Hata huyu naye atainua kwa kiwango chake. Nchi tuache kuchochea shule yetu na zile gharama zote ambazo zitatumika kujenga ile shule. Sisi wazazi ndio tutagaramikia. Aseburaburu iyo ni gigatia barikia mangana maya banyara bagusaganwa egento kirero yomo bagutigero chingoma chimba samagoro amono mutuoye. Talia nengoro ku umali banza murikia mangana maya rwasoro kongorwa gusi. Nitukolia lero twalenga mana balikia mangana bamito ase skuru ya Nyabisase yabwa tobo kongu wabana funzi babwate korora mikaragoro y'umwarimu omogeni oretwe skuru eyo ko chinzi kero cyari katsa 3:30 iga biogiri abali nyinga sana kubya semo ya mate y'abanafunzi yabetere kero montaga yange komyo kero mabwae namyo ko cya senseme ya moyalenga chikoni awo asena nyora emechando kurworo aguchikoni emechando nere yarengoro ekina kiekerenge kana kiagara naja kufahamiwa na bali bali korona na nyorire information yeyo bambutoli kabisa bangumisa kweli abambu netamo amagoro abambu net bangage tomo mogongo bangage tamagoro kweli engane iyo nigo yagikiriko bororo amona bamenyi bekinsemekyo asebate babuna barikia mangana mayamba bwatobosibole bwogokoregasi andonsi wana habari, they have the freedom to capture information from any corner of this nation. Na maandamano yarakoba kitaba na habari bago taramana basika egere baoroki ensengi mangi kekendrete so muraba kama gena ngaito kumanyirangi nyegosime bisase yayi so bari mwaka bana habari mumekosea mwende mtubu hiyo ni dhambi mtu wali kimangana mbali gutwara mu nsemo ba kwegerera mtu tuwacha konyora ujumbe ntoje tiko segi ntumanye tinyono mwalimu yo mageni ni omuntu tomaete no rio ritaete kurworo tindo chiko sembuya kero moko betebani buno yo tubwende ko mwaka mongumise style ngabune na inu abana bamino bakore gasisuko mubwate ntwa balikia mangana tubwata machiko togotumeka asoboriki waito woro kibunanga kyokore gasi igo egentonda sabe asibali bausika nimba manyete nabarora richi konda atakari kore gasi kiagara tinkomia osande gasi nabantu bakongumisa nabantu basomete ba understand tina chigasi kuro igasi nebwata machikai ku reporter igeta Senigen Soko TV ncheri tana Porinaris kama Nasorobotiro bonchereria mwanchomo rigereria ekiombe kyo gosangeria hebango ga Kenya Revenue Authority kiare nigo bono kiarariria monchereria au asobokorari bwae unenchere mo yogo cha gutugutirare homo Kenya hoborito bwebango murikitoli netke muntu namange ekiombe kyo gosangeria bango kiararire gotenenia omoroberi oye gwoko na chebango asa mache chichuba aya nigatire kubwatekana oikiraniwa kwa omoroberi oyo aseri chikorie chibesa wose finance bill ryo mwaka wechiribubere 2025 noyomo eriboti korwa ase ekiombe gia KRA nigo gekomanyia abakenya buna omoroberi oyo bogotigana nebange ya mache nigo chagete gokora emeremo etariki eyemo y'omotienyo oyo aya nigo agocha koirera nonya na mache yechichuba akogorwa korwa isiko yense kotarusigwe bango yomori bosio bogosoigwa echiro otigara abwabo asamangana yebango asentunda yende kiarura mabera yogotaka ne faini abantu bataraka ne bange yo gochakira chitariki 30 neyemo chiomotienyo 12 wo mwaka bwechiribubere ne 2025 amabera ya niga gocha koba asegeka kiemetinye 5 nomo na nigo agocha gochaka etariki yemo y'omotienyo 5 na 2 y'omwaka oyo oika chitariki 30 neyemo chiomotienyo 12 bw'omwaka oyo amabera ya nigarariwe maiga yebunge nene weteri chiko ryoko yaikirania ase finance bill y'omwaka oyo korwa semese yeto y'obwonchoreria bwegeta Senigen Soko erietariane Linet. Kimto
Wancho morigeria abo no toika omwerio asoko kumanyaria ene kiwa siri tukeriga omwerio we mesa maya kuru ensoko chinsa isato biamona asoko sanga na intwe kurutoka chagete kachinga kechiga chidage kai 19 choka chatigaire irage chinsa inye chia bono botu kwa siri baga dia bari kibaito bamangana ne boy ba siri baga timu ingi mayankonya kuru ase studio yakabere kwane kya marigune chibi chango chara senchirengia to ko gandro to robot kobia awe ko gandra kwegokya ne meroberia gandra ta sembeo yen soko tv nchenkuru kwa Clinton ndiginya sae kawanja to mera na sembeo.